lanjut. Nah, di sini rumah saya. Nah, dan masih hutan lebat guys ya. Ada sawit atau bahasanya kelapa Bali. Oke, kita lanjut. Nah, jalannya seperti ini ya guys ya. Masih semak belukar. Kita review sedikit. Masih bersemak ya guys ya. Nah, bisa teman-teman lihat, masih hutan, masih ada pohon besar. Nah, di situ kampung. Oke, kita lanjut. Nah, teman-teman, di sini biasanya tempat pemancing menggali umpan, yaitu cacing tanah. Disinilah tempat mereka menggalinya ya guys ya. Nah, di situ ada kebun karet, tapi kebunnya udah tidak dirawat lagi. Kemungkinan banyak luwak-luwak di sini. Nah, lain kali lah kita coba itu menjerat luwak-luwak. Oke, lanjut. Di sana ada suara guys, nggak tahu itu suara apaan cok. Oke, kita lihat ya guys ya. Nah, masih lebat sekali cok. Ada suara di sebelah sana cok. Di sana udah kampung, tapi di sini banyak pohon buah. Ada durian, ada manggis, ada kelengkeng, ada itu rambai. Ada juga ini buah yang bergetah kalau di daerah sini peluntan ya guys ya. Yang bener. Oke, kita lanjut lagi. A few moments later. Sini mulai masuki halaman rumah warga ya guys ya. Oke, ikuti terus.